Курсан. Кличка Узун. Айманаты. Узун. Корабль деген патшкордан. Осы. Рост 88 жарым. Рост 88 жарым. 105. Так, кой бы фамилияғын дәлі дағы? Жантөреев Курсан. Жантөреев Курсан пек. Каяк? Жалабат. Жалабат облас. Ес. Ровно 105 килограмм. Кімеге шығарды? Рост қоқылы. Аз екінші қоч қорды қойыңыз. Кличкасын не дедің? Узун. Узун, узун. Тегіс қарыма. Тегіс. Тайлайка, қараштырып қойыңыз. Болды. Шында қаршың өтеді. Қанша шықты? 90. Жантөре Курсан екінші қоч қорды. Қанша? 93.5. 93.5. 93.5. 93.5 рост. Жазып қойыңыздар. Фиксация, ей, мұнда бір судьяларға экстремін көрсеткілі. 114 килограмм. Салмағы 114. Екінші қоч қоры, Курсант. Карабин. Жалабат облас. Болды. Болды, күшіне. Сірем шегетті. Рост қалчықа. Ол таразасын жаздыңыздар ма? Таразасын. Өзіндікі? Бас жағын көтерген. Рост таразын көресін. Так, кім деген бұя? Ошо власты, Матиев Ерали. Матиев Ерали, бірінші қоч қорыр кетті, үшо, а? Кличка. Та, көтер, көтер, көтер. Көтер ғады, жылмайдат қой, нормально тұрады. Бойын кішіне көтер қой. 95 жарым. Көй тұрады, бір қалқа, қанша? 95 жарым. Рост 95 жарым. Бір қолжан бұл! 95 жарым. Мойзу кешке 95 жарым. Рабыл деген қоч қордан. Қосы. Жалабаттан келіп тұр. Құрсана қоз. Бой бойынша, рост бойынша. Бірінші орын алды. Қоч қордың бойы. Қозы тіш. 95 жарым шықты. Граматаңыз. Граматадан келіп қалды. Сұрат отар қойған. Құрсан аға. Жалабаттан келген, мұнайлы қоч қорғыз. Нейлі аты? Жираф. Жираф деген қоч қорғыз мұна. Карабельден. Қозышты, машалла. Рост бойынша алып кетті мұна. Болды, рост бойынша, болды. Экстрем бойынша, үшінші места. Ол. Мұна қозы. Бұл да корабльдің қозысы екі өтен. Ақын, ақын. Бұл үшінші месті өлі? Ерәлі үшінші месті өлі? Антасы. Ерәлі. Құрсан әкен құрсаннан корабль. Ене тағауы Үшра жауазын құрысынан алынған. Айбегі жауазын құрысынан шыққан. Қанша қойыз, қайықтан келді? Қырансар. Қанша қойыз, қайықтан келді? Экстрем бойынша қозы түсті.